Croeso I Making Tracks ar lan y môr. Croeso ydy, mae rheilffordd fodel Pete Waterman nôl yn Aberystwyth, yma yn Rheilffordd Cwm Rheidol. Galwch heibio rhwng y 15 o Orfefennaf a'r 9 o Awst. Lle cewch chi gyfle I reoli un o drenau Pete Waterman, where you'll get the opportunity to drive one of Pete Waterman's model trains.